Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а доза билгалдоккхуш бина барт низамца хилар къастош, кхеташо дӀаяьхьна Оьрсийчоьнан Конституцин кхело. Шина агӀонан федерал органийн векалша къамелаш динчул тӀаьхьа Конституцин кхелан гӀантдас Зорькин Валерис дӀахьедар цу хаттарехула сацам тӀеоьцур бу шаьш дӀакъевлинчу рожехь аьлла. И сацам дӀакхайкхор болу хан билгалйоккхур йолуш ю тӀаьхьо. Оьрсийчоьнан Конституцин кхело нохчийн, гӀалгӀайн дозанах лаьцна хаттар луьстуш, Несарахь митинг дӀахьош бара Кадыровс а, Евкуровс а бинчу барто гӀалгӀай шайн латтанех баьхна аьлла хеташ болу ГӀалгӀайчуьра бахархой. Цхьаболчу хаамашца, цу акцехь дакъалоцуш вара масийтта бӀе стаг. Нохчийчохь шен болх дӀаберзийна ЦӀен жаӀаран дуьненаюкъарчу комитето. 26 шарахь болх бинчул тӀаьхьа дӀакъовлуш ю Соьлжа-ГӀалара цу комитетан офис. Цунах лаьцна хаам бина ЦӀен жаӀаран Нохчийчуьрчу векало Исломов Фарруха. Цо дийцарехь, Нохчийчохь юкъараллан а, экономикан а хьал хаъал тоделла. Цундела оьшуш дац цу республикехь кхидӀа гуманитаран гӀо дан. Талламан комитетан Нохчийчуьрчу урхаллан белхахоша теллина чекхдаьккхина «Солнышко» цӀе йолчу берийн бешан директор йолчу зудчунна дуьхьал долийна хилла бехктакхаман гӀуллакх. Иза бехке еш ю цигахь кхерамзалла ларъян оьшуш долу хьелаш кхоьллина ца хиларна, бер даларна. Талламхойн материалашца а догӀуш, 2 шо кхачаза долу бер эцна хилла ГӀойтӀахь йолчу цу берийн беша. Делкъал тӀаьхьа бераш дӀадийшинчу хенахь, маьнги гӀовлана шина пӀен дахана, юкъахь корта а бисина, садукъаделла бер. Берийн бешан директор бехке хилар гойтуш, шаьш гулйина материалаш кхеле дӀахьажийна талламхоша. Шелан кӀоштан прокуроран коьрта гӀоьнчан Гучигов Мухьаммадан арахь яккха цхьа шо ах шо хан тоьхна Москвахь кхело. Талламхойн версица, 2016-чу шарахь гезгмашин беттан 11-чу дийнахь Гучиговс тапча кхийсинера зуда ялош йогӀучу коврана юкъахь а волуш. Иза вуно кхераме харцхьа лелар лаьрра кхело. Хьалхо а хаам бинера иза прокуратурера балхара дӀаваьккхина аьлла.